Passidekka kaminang makanja uwai rinung ataukah uwai mafaccing. Yekko ulama jappiwi anakta magi nabbarakka, nasaba iyaro ulama e makurang dosana. Yeto sidi magi na de nabbarakka, nasaba wedding jaji makurang dosata, tapi makurang to decetta. Bisa memahami bahwa sedekah yang terbaik adalah sedekah yang dibutuhkan oleh orang. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياه نعبد وإياه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Pappuang malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, engka ri maseri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Puang Allah Ta'ala, engkaki ri lalenna i onrongnge maddeppungeng sikira-kira seddi tanra appassewwangetta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka muakki makkatenni makkeda idi iya manenna engkae hadere, saisaki ata pole ri Puang Allah Ta'ala, sikira-kira ijamai jama-jamang iya weddingnge nailolongeng pappojinna, na weddingnge ilolongeng pammasena, makkotoparo fattulunna ri atuo-tuongeng linota, lebbi-lebbi fi ri atuo-tuongeng akheratta. Engka nengka wettu tomatoa malebbiki, ada seorang Arab Badui yang sedang tawaf di sekitar Ka'bah. Wettunna mattawafa iya Arab Badui e, seddimi kalima tuli nafuada. Iyaro bawang tuli naulang-ulang makkeda, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim." Iyemiro tuli naulang-ulangi. Magena iyemiro naulang-ulangi tomatoa malebbiki, nasaba degaga nafala laingnge. Iyemiro naisseng. Sehingga iyemiro tuli naulangi, naulangi. Kebetulan iyaro wettue engkai Nabitta ri monrinna. Engkai Nabitta ri monrinna iyaro Arab Badui. Sehingga Nabitta maccue to nafuada iyaro kalimae. Makkeda, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim." Walhasil, tomatoa malebbiki, iyonna Arab Badui e, ko manui nagilingi Nabitta, makkeda, "Nariareka kapang tauwe iye monri. Magi naccueri iyaro tali ubaca mentang-mentang iyaro bawang wisseng." Akhirnya nafaje bacai, faja toi Nabitta. Nabaca si, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim," maccuesi Nabitta, baca to, "Ya Karim, ya Karim." Gangkanna leppang yonna ye Arab Badui ye nagiling okko Nabitta. Makkeda, "Mage muacceri ro ubacewe, muelle kagga? Bennengngi demu magaretta, nasaba gilingngi mitai tau burane magaretta engka okko monrinna. Bennengngi demu magaretta, nasu wappiccengekko ko tau rifojikku. Akan saya laporkan engkau kepada kekasihku." Makkeda Nabitta, "Muisseng moga niga tau rifojammu?" Makkeda iya Arab Badui, "Akan aku laporkan engkau kepada kekasihku Muhammad." Mappebali si Nabitta, "Muisseng moga ro Muhammad?" Aga naseng Arab Badui, "Saya tidak perlu tahu. Namo naseng de wissengi taunna, tapi utepperi aga natiwi. Saya tidak kenal dengan Muhammad, tapi saya sangat mencintai, saya sangat percaya, dan saya meyakini ajarannya. Jika engkau terus mengolok-olokku, aku akan melaporkan kepadanya." Aga naseng Nabitta, "Berbahagialah engkau, wahai saudaraku, sesungguhnya yang ada di depanmu ini adalah Muhammad, nabimu, dan yang akan memberikanmu pertolongan di hari akhirat." Dari sini kita bisa mengambil, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki. Makkeda ternyata iyaro fappoji lao ri Puang Allah Ta'ala, mo cedde mi risseng, yang penting istiqamahki. Iye miro tuli nabaca, "Ya Karim, ya Karim, ya Karim." Apo idi sesa, namakkokko mega ladde nairisseng, namo seddi de to gaga nengka laibaca. Mappammulai doa sebelum matinro, nafala, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Pasedding sino, nafala sifarello doanna, "Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Melo salai bola, nafala si doanna, "Bismillahi tawakkaltu la haula wala quwwata illa billah." Melo itonang kappala we nabaca si doanna, melo itonang kappala lutu nabaca si doanna, iko engka mallimbattasi, "Bismillahi majreha wa mursaha." Nafala maneng farello doanna. Tapi sisenna matu najama jama-jamanna, namo mabbismillah na deto. Magai talliwe ega inafala tapi makurangi nafigau. Itulah yang terjadi hari ini, tomatoa malebbiki. Iyaro tomatoa riolota, iyaro to riolota dalam beragama sedde mi nafahang tapi malaku. Kenapa? Karena itulah pegangannya. Contoh yang lain. Mattengngangngi tudang maneng sahaba'e, nakkeda Nabitta, "Engka matu seddi tu anak muda to lise suruga." Penasarangngi Fangulutta Abdullah ibnu Abbas, "Magi ro naijami ko Nabitta?" Ternyata amalannya cuma satu. Iya, yang beda dari sahabat yang lain. Aga iyaro amalanna? Nafoji maddampengengngi dosana padanna rupa tau. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Idi engkewe makkokkoewe di akhir zaman ini, yang bisa dikatakan di sudah penghujung dari akhir zaman, banyak tahu tapi tidak banyak melakukan. Semestinya yekko mega irisseng, mega to ijama. Yekko mega irisseng, minimal engka ijama. Aja na mega mi irisseng na de gaga laijama. Tapi lebih makanja yekko mega toni irisseng, mega toni ijama. Itulah yang terbaik. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya mancaji akkacuereng madeceng ri fallawangetta idi rufa tauwe. Nabi yang mampu memprediksi kehidupan hari ini. Nabi yang mampu memprediksi kehidupan hari ini, yang pernah satu ketika iyaro Nabitta mello duangngi nasaba tellu farello duang, naeke de ifaddufai farello duanna siddi. Engka tellu farello duanna Nabitta iyaro wettue, tapi seddi de itarimai ko Fuang Allah Ta'ala. Ternyata engka mato farello duanna Nabitta de itarimai. Aga iyaro? Pertama, makkeda Nabitta, "E Fuang, tennapodo ummakku de namate temmanre." Dari kita bisa melihat hari ini, mega umma'na Nabitta mo mafeddi, alhamdulillah, de to nengka iruntu engka mate temmanre. Yang kedua, "E Fuang, aja kasi tawerengngi faccallang ummakku fada faccallanna umma'na Nabi Nuh." Aga iyaro, tomatoa malebbiki? Ditenggelamkan oleh banjir secara keseluruhan. Alhamdulillah, idi makkokkoe mappamulani onno waiye. Kemudian doa Nabi yang ketiga, "Ya Allah, aja kasi tafalabai ummakku sibenci fadanna selleng, sifassala fadanna selleng." Ternyata doa ini yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga yekko irita makkokkoe, saya sering mengatakan seperti ini, tomatoa malebbiki. Makkeda iyaro riolo wettunna jamanna Nabitta, siabbu Nabitta, siabbu sahaba'na, siabbu tabi'in e mengislamkan orang kafir, iya tosi tauwe makkokko saisa siabbu pakafir i fadanna selleng. Jadi tabbale'i. Kenapa bisa terjadi demikian? Karena ternyata salah satu doa Rasulullah memang tidak diterima oleh Allah, yakni ketika adanya golongan muslim yang saling menyalahkan. Padahal sebennengngi melo sifacoco tauwe, tomatoa malebbiki, itu sangat luar biasa. Dalam satu hadis dikatakan, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Kanja-kanjana tu rupa tauwe iya maladde'e makkeguna ri fadanna rupa tau. Engka tau makkeguna ri fadanna rupa tau nasaba fakkasiwianna, engka tau makkeguna ri fadanna rupa tau nasaba ada-adanna, engka tau makkeguna ri fadanna rupa tau nasaba ampe kedona, engka tau makkeguna ri fadanna rupa tau nasaba kekuatanna, kekuatan fisikna, Engka tau makkeguna ri padanna rupa tau nasaba waramparanna, engka tau makkeguna ri padanna rupa tau nasaba pangka'na, engka tau makkeguna ri padanna rupa tau nasaba abbatirenna. Maka pilihlah di antara semua kebaikan untuk menjadi jembatan kita memiliki kebaikan kepada orang lain. Yekko de yulle makkeguna ri padatta rupa tau nasaba waramparang, maka carilah yang lain. Yekko de yulle makkeguna ri padatta rupa tau nasaba pangka, maka sappaki laleng laingnge. Musti tu engka lalenna makkegunaki ri padatta rupa tau. Minimal akkegunatta ri padatta rupa tau, iyanaritu engkaki makkeguna ri padatta rupa tau nasaba farellau duatta. Saya yakin degaga tau de nisseng mello doang. Magi nafarelluki makkeguna ri padatta rupa tau? Nasaba sitongenna ada tu idi rupa tauwe memerlukan makhluk lain. Pasti tu butuh tokki ri padatta rupa tau. Bennengngi de to mapparellu ko rupa tau melo ifikkiriki, kita menjadi makhluk yang individualis, ale-ale, berarti idi pemmebbui wajutta, idi pemmebbui sularatta. Tapi ternyata tennia idi makkebbu waju, tennia idi makkebbu sulara, berarti kita butuh orang lain. Jauh lebih besar daripada itu, kita membutuhkan orang lain. Motu maga egana waramparang okko bolata lai passadia. Tapi ekko degaga tau manre, irogi bawammi, pade yulle manre maneng. Muappabottikki na degaga tau fole, rugi bawammi. Mage, tidak ada yang mencicipi apa yang kita buat. Dan sebenarnya sampai mati sekalipun kita membutuhkan orang lain. Lettu gitu mati, ya perluang tau laingnge. Minimal engka tau muleki lao ko burutta, ya perluang tu tau laingnge. Pak lettu makkokkoe depa nengka to runtu tau mate, nafajokka alena lao ko buru e. De nengka to runtu tau mate alena mato cemme alena. De nengka to runtu tau mate alena mato pakai kacinna. De nengka to runtu tau mate alena mato kai ko buru'na. De nengka to runtu tau mate alena mato pallaleng alena lao ko buru e. Pasti butuh manusia lain. Maka sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat. Sebelum kita membutuhkan orang lain, ikella-kellangi na idi iya parelluakko fadatta rupa tau, idi makkeguna ri fadatta rupa tau. Bahkan makkeda Nabitta, "Al yadul ulya khairum min al yadis sufla." Kenapa kita mengejar? Mage nailellungngi iya akkegunatta ri fadatta rupa tau, mage nailellungngi idi lebbi mega akkegunatta daripada tau laingnge, nasaba iyaro decetta bisa menjadi wasilah. Yasengnge wasilah weddingngi mancaji pangantara atau rekomendasi agar doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar hajat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh sederhana, teman-teman, lebih ki. Engka seddi tau malasa, iye tauwe okko waramparanna mega. Pangkat jabatannya adalah orang yang dihargai, adalah orang yang disegani, tapi mabbura de nafaja, lecce onrossi mabbura desi nafaja, lecce onrossi mabbura de nafaja, gangkanna tegi-tegi engka naseng tauwe macca de nafaja. Sampai pada akhirnya dia disarankan untuk datang kepada seorang ulama besar. Seorang ulama besar yang bernama Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak salah satu ulama besar di masa tabi'in atau abad kedua sampai abad ketiga dari wafatnya Rasulullah atau dari Hijriah. Beliau itu dikenal sebagai ulama yang menghafal kurang lebih 100.000 hadis di samping menghafal Al-Quran. Imam Al-Mubarak ini, yekko melo ifikkiri kutubut tis'ah, Sahih Bukhari, Muslim, An-Nasai, dan seterusnya, nafala maneng. Kenapa? Karena keseluruhan yang ada di sembilan kitab hadis yang kita pelajari dan jadikan dasar hari ini hanya kurang lebih 25.000 hadis. Tapi beliau itu menghafal kurang lebih 100.000 hadis. Wettunna namangolo kuro, makkedani Imam Al-Mubarak, sappaki tau seddi kampong, sappaki seddi kampong, nappa ita iya koro kampongnge aga napparelluang tauwe, iyenaro mufukangkangengngi. Tapi karena seorang ulama yang mengatakan, ulama besar yang mengatakan, iya to malasaewe langsung nengkalinga. Bennengngi kafang idi, yekku tuli mafeddi ulue, tuli mafeddi isie, mafeddi ulue, magi tappa laoki makkutana ko ulamae. Makkeda tuli mafeddi ulukku. Tappa makkeda ulamae, sappaki seddi kampong, yekko engka napparelluang tau ekkoro, yenaro tafukangkangengngi. Pasti makkutana siki aga hubunganna feddi ulue sibawa ifukangkangengngi koro pakkampongnge. Pa idi tauwe makkokkoe makurang pahang na maraja cuccu makurang teppe. Itu rata-rata tauwe makkokkoe tomatoa malebbiki. Mo matu, iya yang lebih parah tauwe makkokkoe, dena jadi seppasilenga nigi-nigi naruntu, yang penting salama, inamo ustaz aga na balle-balle itu. Mo tomatoanna aga na balle-balle to. Onro luar biasana tu ampena tauwe sesa makkokkoe. Tapi karena dia yakin dengan ulama Imam Al-Mubarak ini, karena seorang ulama yang tersohor, yang dikenal dari kalangan tabi'in, apa yang terjadi, tomatoa malebbiki? Sappa tongenni seddi kampong. Ri wettunna sappa seddi kampong, runtu'ni seddi kampong, okkoro kampongnge maressa ladde tauwe ri sesena uwaiye. Sangat susah orang. Maressa tauwe untuk runtu wai. Akhirnya dia berpikir, maga carana wala maruntu wai tauwe ko kampongnge. Dia menyewa penggali sumur. Sehingga menggali beberapa sumur dan akhirnya singkat kisah, makanja'ni uwaiye. Dan orang-orang di sana, tomatoa malebbiki, orang-orang di sana dena nakekurangan wai. Wettunna napura makkiguna makkoro dena nakekurangan wai, lesuni femeng ko Imam Al-Mubarak. Wettunna nalettu, nafodanni. Makkeda, "Wahai Imam Al-Mubarak, alhamdulillah. Selesaini naseng ufaddufa aga tassuroang. Selesaini aga ufaddufa aga tassuroang. Makkokkoe depa napaja lasaku. Iyaro runtuka seddi kampong farellu okko waiye, sehingga saya datangkan penggali sumur yang hebat, yang bisa menemukan mata air, dan alhamdulillah atas izin Allah, sekarang penduduk itu sudah tidak kekurangan air lagi." Aga naseng fangulutta Imam Al-Mubarak, berdoalah kepada Allah dengan mengatakan, "E Fuang, engkaro decekku ri seddie kampong, nasaba ufukangkangengngi nassabari na engka fattulutta, na dena nakukurangang uwai mafaccing okkoro kampongnge, yekko taitawi nasaba seddi deceng Fuang, fajjappangekka lasaku. Ya Allah, saya telah memenuhi hajat satu daerah yang kekurangan air, sehingga saya mendatangkan orang yang bisa menggali sumur dan kemudian mendapatkan air sehingga mereka tidak kekurangan. Jika itu engkau nilai sebagai sebuah kebaikan, maka kebaikan itu aku perhadapkan kepadamu, sembuhkanlah penyakitku, ya Allah." Apa yang terjadi, tomatoa malebbiki? Sedikit demi sedikit, ternyata faja tongeng lasana. Jadi kita itu tidak apa-apa bertawassul dengan kebaikan kita atau bertawassul dengan orang yang baik atau orang yang kita anggap baik. Iyanatu nabeda, yekko idi jappi anakta sibawa ulama jappiwi anakta. Yekko ulama jappiwi anakta, magi nabbarakka, nasaba iyaro ulamae makurang dosana. Iyatosi idi magi na de nabbarakka, nasaba wedding jaji makurang dosata, tapi makurang to decetta. Apalagi ko esso-esso tuli malasa ulutta. Magi na malasa ulutta, we, kade magampang je tu fabburana lao sulu. Aga fabburana lao sulu e? Tafamittai ko sujukki, ko massempajakki, kade. Na yekko massempajang subuh ka, Ustaz, mattahiyani imangnge sujuk mopa. Na depa nafaja mafeddi ulukku, maga memang na mafeddi ulutta, kade. Asal tanggala co mafeddi fa engka cicilang. Oh, tanya sempaja fabburana tu waja inremmu. Ye, fa tu nafaja mafeddi ko tawaja inretta. Makanya ajanya tuli maccicil, akkes bawanni, yekko depa nagenne, sabbara mokki, engka tu atu, nengka wettu nagenne. Mafaccing toni waramparatta. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa hikmah yang bisa kita ambil dari kisah ini? Yang pertama, yekko melo irita makkeda iya onna tauwe maccenneni mabbura na de nafaja lasana, iye mani nafaja lasana, massidekka mani nasaba uwai. Maka dari sini kalau iyero melo langsung irita makkedaki fassidekka kaminang makanja uwai rinung ataukah uwai mafaccing. Yekko melo irita nasaba uwai nassidekkang, mobbi fakkai bubung, kemudian menggali beberapa sumur yang kemudian mendapatkan air, itulah yang menjadi sedekahnya dan menjadi wasilahnya, passabarenna nappangoloang ri Puang Allah Ta'ala nafaja lasana. Yekko melo icara secara langsung, melo ifikkiriki kede, oh, ternyata fassidekka kaminang makanja uwai. Tapi yekko to mattekka siwali salo, takkadai pendudukna, ye siwali salo, tomo-tomo malebbiki, bagian rumah saya sampai ke sana, yekko mattekkaki tappa makkedaki meloki ga usidekka uwai. Coba. Kira-kira aga pappebalinna tauwe? Nasemmi tauwe tu makkare-are. Makkeda tauwe, "Aja musidekkeka uwai, ala mana bawani uwai kue." Berarti ko isiro melo irita, ternyata sedekah air itu bukanlah yang terbaik, hanya salah satu yang terbaik. Makanya ulama kita menggabung-gabungkan atau memiliki beberapa penentu dalam melihat sesuatu yang baik. Jangan hanya melihat teksnya. Jangan hanya melihat konteksnya, tapi lihat juga asas manfaatnya. Contoh, yekko teksna mi melo irita, makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Korang malebbi e, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'ah." Yekko yangobbireni sempajangnge ri esso Juma, pari-parino maringngerang ri Puang Allah Ta'ala, salaini balu-balummu. Yekko teks melo ifahangi, berarti iyaro wajib e majjuma fabbalu emi. Fabbalu emi wajib majjuma. Karena makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa dzarul bai'a," salaiwi balu-balummu. Yekko teks melo irita, berarti anak sikolae de nawajib majjuma, gurue de nawajib majjuma, pangelli de nawajib majjuma, nigami fale wajib majjuma, fabbalu emi. Karena teksnya hanya seperti itu. Tapi mega to beragama hari ini hanya berdasarkan teks, tidak mau melihat asas manfaatnya, tidak mau melihat asbabun nuzulnya, tidak mau melihat asbabul wurudnya, tidak mau melihat asas manfaat dari peristiwa itu apa maknanya. Nah, kalau ulama yang membagikan, memahami bahwa wa dzarul bai'a itu, iyaro makkeda salai balu-balummu, iyaro balu-balu e jama-jamang lino. Berarti dikiaskan semua pekerjaan dunia kita tinggalkan untuk datang sholat Jumat. Kalau kita berbicara kontekstualnya. Kenapa kontekstualnya? Karena pada masa Nabi yang menjadi kebiasaan orang Arab adalah berdagang. Berdagang. Berarti itu yang menjadi dasar utama. Tapi kalau asas manfaatnya, lebih makanja itu yekko tajama, salai maneng jama-jamang linota natalao majjumai di oronewe. Termasuk makkunraie. Pa mega to pahang makkeda de tona, de na perlu majjuma makkunraie. Bukan tidak perlu, tapi tidak wajib. Tapi yekko majjumani makkunraie, de na nawajib sempajang lorona. Maka memahami sesuatu aja na ifaham, makkeda passidekka kaminang makanja uwai. Maka kita mengambil opsi yang kedua. Pendapat ulama yang mengatakan opsi yang kedua, ternyata fassidekka kaminang makanja adalah fassidekka iya napparelluangnge tauwe. Nasaba kebetulan onna iro fakkampongnge iya maladde'e napparelluang iyanaritu uwai, maka orang yang sakit tadi ini aga nassidekkang, massidekka fekkoga carana na iyaro kampongnge tidak kekurangan air. Jadi salah satu passidekka kaminang makanja iyanaritu passidekka iya napparelluangnge tauwe. Pa engka to tu passidekka de napparelluangngi tauwe. Contoh, beberapa tahun yang lalu wettunna terjadi gempa di Palu, hari pertama mega ladde tauwe makkiring Indomie, bale mabbelle dan seterusnya. Dan kawan-kawan mega ladde nakiring tauwe. Sampai orang di sana ada yang berteriak, "Tennia anre yapparelluang makkukue, degaga isseng pake, degaga pakeang." Berarti lebih mementingkan lagi pakaian daripada makanan. Pakeang si nakiring tauwe, pakeang, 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 pakeang. Gangkanna mette si tauwe kero, tennia to pakeang yapparelluang, tennia to anre. Tapi obat-obatan karena banyak dari keluarga kami yang sakit. Banyak lagi yang mengirim obat-obatan dan seterusnya. Dari situ kita bisa memahami bahwa sedekah yang terbaik adalah sedekah yang dibutuhkan oleh orang. Sedekah yang dibutuhkan oleh orang yang kita jadikan tempat sedekah. Yaitu makanja yekko massidekkaki nasaba anu napparelluangnge tauwe. Contoh, yekko to mappuasa tappa laisidekkai makkeda yobbiki manre tangngasso, mappikkiri yetu. Loki lokka mappuasaki, de to jokka puasa sunna moje. Duang rupani kajajiakku tu. Engka to jokka nabukka puasana, fa puasa sunna to. Engka to tau jokka, jokka bawammi tapi de nanre karena menghargai. Engka to tau jokka jujur ni, kada mappuasa ka buka pi matu, jadi maddoko lisu. Engka to tau jokka manre toni, maddoko toni. Itulah macam-macamnya kita manusia, teman-teman lebih. Jadi, manre toni, maddoko toni. Nah. Artinya apa? Harus lebih risseng, yekko meloki pigau deceng, harus lebih risseng. Makkeda, oh, iye decekku, yekko koe utaro, maladde makkeguna. Yekko koe utaro, maladde makkeguna. Yekko koe utaro, maladde makkeguna. Contoh sederhana. Beberapa tahun yang lalu ada satu peristiwa yang ada di Sulawesi Selatan, ada satu daerah pegunungan, lolongengngi sumbangan bibit AC hampir setengah ton. Kalau saya tidak salah, 4 kuintal setengah. Tapi koro kampongnge degaga galung. Bulu manemmi. Lolongeng bibit AC pangka seddi. Kalau saya tidak salah ingat itu asera karung, jadi eppa pikul sitengah. Apa yang mereka katakan? Namo seddi tonna se bibit AC de tu yapparelluangngi, Pak, degaga galung. Itulah sebagai contoh. Makkeda bennengngi faggalung tawereng ero, namo kapang si 50 mi kilo maladde to napparelluang. Magai? Karena memang itu yang mereka butuhkan. Jadi bersedekahlah dengan sedekah sebaik-baik sedekah, dengan memperhatikan satu aspeknya adalah objek yang kita sedekahi betul-betul membutuhkan sedekah dari diri kita. Tapi ko meloki malemma, passidekka kaminang makanja, iyanaritu passidekka dui. Magi makkeda passidekka dui, nasaba yekko passidekka dui, yekko makanja mui iyaro to isidekkai, alena fa melli aga napparelluang. Pangka to tu passidekka naressakemi tauwe. Contoh, biasa tu kongka to massidekka to mate okko imangnge. Biasa naressaki imangnge. Iyaro tau matewe tanrena pada iya 180-na. Imangnge mabiccu, 150 senti tanrena. Nappa pakeanna iyaro to mate nasidekkai imangnge. Nappa napodang imangnge makkeda fake massempajang. Monroni wettunna nafake imangnge massempajang, pada fajo-fajo ko tengngana tapparengnge. Magai maloppoi wajunna na taunna. Engka-engka mu cedde deceng ko makkuiro. Yekko justru sebaliknya, iyaro to matena anana. Nalero waju mulampekke'na, nalengi fa imang makkeda wedding motu ka tafake massempajang na, tafake ngemmana wajunna anakku almarhum massempajang. Terpaksa kasi fa imang nafake. Nabekkani, dena wedding takkancing. Coba magai, karena bersedekah tidak tepat sasaran. Siaga memeng ellinna iyaro wajunna anakta, siaga memeng ellinna wajunna tau mateta. Oh, sianu ellinna wajunna, waju masoli, 400.000, alengngi dui coba itu imangnge makkedena, engka dui e passidekkana atas nama almarhum e kana keluargaku, tomatoakku, anakku, telliangngi waju tafake massempajang. Pasti lebbi makkeguna, magai sicocok toni, mabaru toni. Atau ko meloki lebbi makanja, era sisengngi imangnge keda, ko pura matu tabbawana matu koni pura issa e atau baja, tatajeka ko bolata to sibawa lo pasae. Namo matinro imangnge langsung to moto. Magai? Karena tepat sasaran sedekah kita. Iyami ko tatiwi ko bolana sokko cedde-cedde pi namawari. Yekko yaddemperengngi ko tembok e mangatta mafu tembok e nataro tedde sokkona. Engka toni balena, bale maburu, bakka siagani ifalla. Nappa natiwi lo imangnge, agannami makanja, baki'nami. Monroni ko bolana imangnge, fenno baki. Yekko engka bali bolana lo mangacara, dena nasabu sappa baki. Baki'na mani fa imang nainreng, mage mappuloni baki bolana fa imang. De' nakkeguna. Kenapa? Karena kita mengatakan sedekah terbaik dengan pemahaman pertama. Sedekah terbaik itu adalah air. Ipahangi makkeda sedekah terbaik, pakaiannya orang yang meninggal kita sedekahkan lao Pak Imang. Coba kita pakai opsi yang kedua, bahwa ternyata kebetulan mi iyaro wettue de'gaga uwai koro kampongnge, sehingga massidekkai nassabari na engka uwai na terpenuhi kebutuhanna tauwe. Bale tiwi polo totongetta. Iyaro kasi Pak Imang tania to bake maladde napparelluang, tania to sokko maladde napparelluang, tapi coba po malenni dui tappa tapodang kede aga tapparelluanna itellini. Itu jauh lebih bermanfaat. Betul atau tidak? Betul. Jadi aja na kasi tuli massidekka sokko keddo. Ye upo tania to kaya imang. Artinya apa, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Ta'ala? Kadangkala, kadangkala kebaikan yang kita lakukan itu tidak berbanding lurus karena tidak sesuai dengan kebutuhan orang yang kita ingin berikan sebuah kebaikan. Terkadang kebaikan kita itu justru tidak berbanding lurus menjadi kebaikan bagi orang yang kita berikan, karena sejatinya kebaikan itu mereka tidak butuhkan. Kenapa tidak butuhkan? Karena memang mereka tidak perlukan. Tappa melomi sidekkai tauwe, sidekkaiki 20 payung. Kede tauwe, aga tapperlu payung na de'to nengka nabosi, kede bosi ammani matu, kede pajai bawani lebbi rema bosi-bosi. Artinya apa, tomatoa malebbiki? Taulah, makanya makkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas," manusia terbaik yang paling berguna bagi manusia lain, nasaba isappai lalenna aga napparelluang tauwe, yekko iruntuni napparelluangnge sikira-kira yulle taroi aleta, yulle pancaji aleta menjadi manusia yang dibutuhkan, sehingga dengan tercapainya itu, engkana decenna koro weddini pancaji passabaro to melo doang. Contoh yang lain, engka nengka wettu tellu burane, tellu burane kallolo mallaleng. Wettunna mallaleng maladde bosi. Sehingga maladde bosi tama maccinaung. Wettunna tama maccinaung terjadi longsor di atasnya, Pak, maccinaungnge ko lalenna goa. Begitu masuk dalam goa berteduh, ternyata maladde bosi, engka batu maddenne, natutui pintunna goa. Sehingga sipattellu sorong iro batu de nulle kedo. Monroni koro laleng sipattellu. Akhirnya laki-laki yang pertama kemudian berdoa kepada Allah, "Eh Puang, engka nengka wettu iyero engka pappiara bembe'ku, iyero pappiara bembe'ku engka natawana bembe, nasaba saya bagi hasil, yekko engka jaji anak bembe'ku dua tassiddiku. Engka tawana naseng, depa nale tawana namedde. Depa nale tawana namedde, de to nappopou. Sehingga iyero tawana onna de to welo mabberangngi, tapi upiarai. Gangkanna upiara, upiara, nancaji mega, nancaji mega, nappulo, genne'ni naseng 10 bembe assele'na iyero bageanna, na engka lisu wereng manengngi Puang, de gaga wala cedde mana. Karena itu memang haknya. Dan setelah dia tahu bahwa itu adalah hasil pole pembagianna wettunna medde, engka lesu waleng manengngi Puang. Yekko taitai nennia tatangngai Puang mancaji seddi deceng iyaro, maka bukkareka babanna ye goe. Apa yang terjadi? Kedo iyero batue. Kedoi tomatoa malebbiki, tabbukkani, tapi depa wedding nola messu. Sehingga nakebbi laki-laki yang kedua, "Silakan engkau bertawassul dengan kebaikanmu." Makkedasi burane madua, "Eh Puang, engka nengka wettu naseng Puang nasuroka indo'ku lo malangi uwai. Iyaro wettukku nasuro indo'ku lo malangi uwai, pole na malangi uwai, naulesu nalo ri sideppena, matinro indo'ku pole. Tapi dewi lo teddui Puang nasaba matinroi. Jadi wakkatenni ero uwai nappa utajeng indo'ku gangka paseddinna. Pasedding mani mana seppuang nappa upodang, 'Eh indo, engkani uwaiye tassuroangnge.' Saya tidak membangunkannya saat, karena saya tidak ingin mengganggu tidurnya. Dewe lo ganggui tinrona indo'ku, Puang. Nasaba nasuroka lo mala uwai na matinro, dewe lo ganggu tinrona, taroni manyameng tinrona, utaje gangka paseddinna nappa waleng uwai nassuroangnge." Apa yang terjadi? Makkeda, "E Puang, yekko tanilai iyaro nasaba seddi deceng, tennafodo iyaro decengnge nawedding mancaji laleng tabukkarekka babanna iye goae." Kedo si iyaro batue tomatoa malebbiki, tapi depa nawedding naola. Akhirnya mereka berdua bertanya kepada laki-laki yang ketiga, "Elo doakko nasa bertawassul dengan kebaikanmu." Pusani iye burane matellue. Makkeda, "Na mega iya dosaku. De nengka wassempajang. De nasa nongka wengkalingai, de nengka nasuroka indo'ku, pa nissa makkeda ko nasuroka de ujamai. De tu nasa nengka, de tu gaga bembe'ku, maderimi nasi ammilo bembe'na tauwe." Akhirnya tudang ero. Tudang masara tomatoa malebbiki, tudang masara. Nasaba de gaga deceng pura najama. Sampai kemudian dia teringat, natokkonna mapperi-peri melo doang, "E Puang, engka nengka wettu Puang engka ka ri lalenna onrong masinoe, na engka anak dara cantik labo ko yoloku Puang, nappetangnge ure'na naeraka mappangaddi. Nasaba naisseng tauwe makkeda maja sifa'ku Puang, naeraka iya makkunraie mappangaddi, tapi utahangi nafsukku Puang, magai nasaba mitauka ripatongkoki tana, usalewi iyaro onrongnge ulao ri onrong maegae tau. Yekko taita iyaro Puang nasaba seddi deceng tabukkareka pintunna iye goe." Apa yang terjadi? Batu itu tergeser dan mereka pun bertiga keluar. Ternyata bertawassul dengan kebaikan yang kita lakukan itu adalah satu hal yang sangat-sangat luar biasa. Tapi terkadang kita pun memerlukan kebaikan orang lain. Iyanatu passabarenna, yekko idi millo doang na depa natarima Puang Allah Ta'ala, titip ri lo doatta, wedding gatti lo doangekka. Wedding gatti lo doangekka. Bahkan engka saisanna panritata rampe makkeda, yekko engka tillau ko Puang Allah Ta'ala, na depa na Puang Allah Ta'ala nawerekki iyatu, coba-coba tau laingnge tillo doangeng dengan doa yang sama. Contoh, meloki mengka otota, "E Puang, tennafodo engka otota, tennafodo engka otoku, Puang." Tellu taunni millo doang, depa ga otota. Coba palecce itu ferlo doatta. Aga yaseng palecce? "E Puang, tennafodo engka otona bali bolaku." Coba tolengi illo doang, karena siapa yang mendoakan kebaikan bagi orang lain, maka sejatinya kebaikan itu akan kembali kepada dirinya yang berdoa. Yekko illo doang madeceng tauwe, idi yololongeng decenna. Yekko illo doang maja tauwe, wedding jaji di tololongeng jolo jana. Jadi ko idi tuli millo, "E Puang, tennafodo engka otoku," na depa nawerekki Puang Allah Ta'ala, tauwe jolo illo doang, "E Puang, tennafodo engka otona bali bolaku." Bisa jadi iyaro passabarenna ferlo doangnge, nalesu femeng ko idi. Contoh yang lain, millo doakki, "E Puang, tennafodo menrekka umroh, Puang. Siarai Nabitta sibawa lao ri Baitullata." Depa naterima Puang Allah Ta'ala, illo doassiki, "E Puang, tennafodo menre umroh bali bolaku." Pakkutanaku, pura maneng moga tillo doangeng bali bolata? Pura. Aga farello doatta? Tennafodo de nakala sogi ka bali bolaku, Puang. Sama seperti ada anak mahasiswa ketika saya tanya, salah satu modal terbaik itu adalah illo doangeng gurutta. Biasa moga tillo doangeng gurutta, kada biasa, Pung. Aga farello doatta? Tennafodo de natama gurutta. La ilaha illallah. Tennafodo de natama gurutta mappangolo. Tennafodo de nata-, berarti ko mappakoro farello doatta, engka tu majari sebaliknya. Wedding jaji de natama mappagguru karena kecelakaan, wedding jaji de natama mappagguru karena malasai. Banyak sekali hal-hal yang tidak baik. Jadi, ko millo doakki, ero madecengi lo doang, "E Puang, tennafodo kasi bali bolaku menre umroh," insya Allah nafaccue toni tu. "Tennafodo kasi Puang bali bolaku engka dalle'na punnai wija-wija," insya Allah nafaccue toni tu. Maka doakanlah kebaikan orang lain, maka kebaikan itu akan kembali kepada kita. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah beberapa kisah yang menjadi bukti bahwa berdoa atas nama kebaikan kita, berdoa atas nama kemuliaan orang lain, itu bisa menjadi hal untuk diterimanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappi tu ko millo doakki, kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magai? Supaya sikira-kira engkai mancaji laleng ri watakkaleta alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ifancaji rekomendasi atau tawassul, sehingga doa kita bisa menembus arasy-Nya Allah, sehingga bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting kita memiliki akhlak dan adab. Pa mega tu de nisseng pasilengengngi, tega yaseng adab, tega yaseng akhlak. Iyaro riasengnge adab, tomatoa malebbiki, sesuatu yang kita pelajari. Iyatosi yasengnge akhlak, sesuatu yang kita miliki. Adab itu dipelajari di dunia akademik, akhlak itu dipelajari atau didapat dari ibadah. Apa itu adab? Contohnya, membudayakan antri, membudayakan bangun setiap pagi, membudayakan, pokoknya banyak. Tapi akhlak itu didapat dari ibadah kita, mulai dari cara berbicara yang baik, bergaul dengan manusia dengan baik, memiliki manfaat yang baik, dan kedua-duanya harus kita gabungkan. Jadi kita harus memperbanyak ibadah dan juga memperbanyak belajar. Nasaba iko tuli maggurumi, kita mendapatkan adabnya, tapi belum tentu kita mendapatkan akhlaknya. Contoh, banyak orang di dunia atau di negara lain budaya antrinya luar biasa, tapi budaya antrinya itu berbarengan dengan budaya zinanya. Budaya antrinya itu berbarengan dengan apa, budaya mabuk-mabuknya. Banyak orang yang ibadahnya yang luar biasa, tapi hanya sekedar baik kepada Allah, tapi sangat individualis, menganggap salah apabila model pakaiannya tidak sama seperti mereka, menganggap salah apabila manhaj berfikirnya tidak sama seperti mereka, bahkan menganggap salah apabila tidak mendengarkan kata dan keinginan mereka. Maka kedua-duanya kita harus miliki, miliki ibadah sebagai pembentuk akhlak yang lebih dekat dengan Allah, dan memiliki budaya atau belajar budaya supaya kita memiliki adab untuk lebih menghargai sesama. Dan insya Allah ketika hal seperti itu kita sudah miliki, berarti kita mempunyai dua hal, yakni hablum minallah wa hablum minan nas. Bahkan dalam kalangan Nahdiyin menambah, dalam kalangan As'adiyin menambah, di samping kita memperbaiki hubungan kepada Allah, memperbaiki hubungan kepada sesama, maka kita pun harus memperbaiki hubungan kepada sesama ciptaan Allah. Jadi harus tu makanja to hubungatta lao ri anu nafancaji Fuang Allah Ta'ala. Aga nafancaji Fuang Allah Ta'ala selain daripada manusia, baik itu hewan, benda, ataupun tumbuhan yang ada di sekitar kita, seyogyanya itu semua diciptakan oleh Allah, memiliki zikirnya, memiliki pribadinya, dan memiliki manfaatnya masing-masing. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard." Sitongenna ada mattasebbe maneng tu iya engkae ko langi'e sibawa iya engkaewe okko tanaewe. Sehingga naperingati Fuang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Aja na mutuli podangngi tauwe makkeda, "Madeceng ko makkoi kafang, madeceng ko makkoi kafang." Tapi jadikanlah itu menjadi contoh bagi orang lain, contoh bagi dirimu pribadi, dan contoh bagi keluargamu. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakukanlah kebaikan sebanyak mungkin supaya kita bisa memiliki banyak modal untuk menjadi tawassul, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dekatlah dengan orang yang baik sebanyak mungkin supaya bisa mereka menjadi tawassul kita untuk doa kita diterima oleh Allah. Dan bertemanlah dengan orang saleh sebanyak mungkin supaya itu bisa menjadi tawassul hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalau bisa, ajaklah orang yang tidak soleh sebaik mungkin, datangi rumah mereka, datangi kampung mereka, datangi hadapan mereka, memanggil mereka untuk datang ke masjid, memanggil mereka untuk melakukan kebaikan, meskipun resikonya tinggi, tapi yakin dan percaya itu adalah salah satu cara ketika kita datang langsung ke depan pintu rumah orang memanggilnya untuk melakukan kebaikan, itu adalah satu nilai plus di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiru kalam, wabillahi taufiqi wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.